Dinas Keamanan Ukraina atau SBU kembali merilis video operasi jaring laba-laba yang menargetkan pangkalan udara militer Rusia. Operasi tersebut diklaim telah menghancurkan 41 pesawat militer Moskow termasuk pengebom strategis. Dalam video yang dirilis pada Sabtu 7 Juni 2025, drone Ukraina tampak terbang menuju pangkalan udara Belaya di Siberia. Drone berjenis FPV tersebut terbang dalam jarak yang cukup jauh dari titik peluncurannya ke lapangan terbang.